Mane ningkan 2017 an, 17 aningkan pensi nelitum kemathalo. Te Autonomous State kehang abang ke ASDC det, jonghe bang 5000 le do seta bang 5000, ba 3000, 10,000 alam pen abang ke Autonomous State kelongledetji. Lapusi itum Karbi Anglong a party lapen a honggothon, political party kali seta honggothon, organization pu do, ha KSA tangho, KNCA tangho, ha Women Justice Forum tangho, lason tangho pu, ha KCS tangho, Karbi Lammet Amei tangho pu, Rong Asar Amei tangho, kadokave pen ta hemprek ma hemprek abang ke hangrapet thekji ma pusi a meeting dopangchenglo, ha ladak Diphu Club along. Diphu Club alongsi 2018 pen informal pu dobomlo, seta 2019 abang formally si kedolo. Hadak abang J I Kathar aphan ta hang-iklo, alangtum APHLC pulo, JACAS aphan ta hang-iklo, KASDICOM aphan ta hang-iklo. Kehang mane ke chingvai sar pensi meeting donang pulo. Anke Inglongpho KSA atum ta dolo. Dolo hadak. Seta halaso arni ta chekrokre. Resolution si deng jalo ma seta aphi abang ke, inut ta lapu le, inut ta lapu le pu. Amatsi ASDC ke political party penak le pu tangho, ja tangho pu. J I Kathar abang ta ASDC pen klemrap thekthelo tangho, ja pu amat ke chekrokredetlo. Pini si pangchengvong alam kali. To, Autonomous State abang ke chesong ahe pu. J I Kathar abang chesong ahe pusi pu. Jail pholok pule, jail dam nangkok pule. Pusi alangli abang kaningje. Netum ke election chepahai ajat si Autonomous State hangji pu. La J I Kathar alam iklo. Si neli halaso arni ta pudunlo, halaso ta pudunlo. Je Mahatma Gandhi jongsi jail jangme pute itum ta jangmelo. Mahatma Gandhi jongsi amethang adet aphan hemprek kechehang, independent kechehang aphan jail jang nangkok pute itum ta jang nangkokpo. Kachepelongji aphan abang ke. Seta chelang je chekro thekthedetlo. To hemprek alam abang ke to chekro thekthedetlo ta as lapen bimuchot ahoi cherai nangpo abang ta a J I Kathar atum aphan chingvailo, asong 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 aphan chingvailo, lata nangdunde. Nelitum la song thom kai dochom atum si ASDC, KSA lapen KNCA nelitum abang si, mane, klem nangchot. Nelitum arni arve, arve barla ta sangsedetlo, athe laso alongle abang 1500 a kilometer. Laso adang an abang ke Meghalaya asor pondetpo pusi neli non amat menmen atarik ke chipu thekthedetpo, ato chiklo abang seta arni abang ke tarik 23 arni, lapen aningkan ke 2021 pen achiklo abang most probably March achiklo. Assam a Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister banghini ha Delhi damsi Indian Home Minister athengno si give and take a policy chetok damlo. Meghalaya alongle Karbi Anglong aphan pipo, kipi adang ta 1550 a kilometer, square kilometer. Anke halapu Dispur nathu cherai dunpo, pu ajat abang si alangtum kachingvai dam arokom. Seta lo kachetokdetlo. Si laso chetokdetlo pu itum thurpak pete chepejok un-elo pusi asong tin aphan chingvailo, seta nangchekroidunde, nangchekroidunde seta nelitum continue klemlo. 2001 pen, ha, ko-an itum, ha, PC dak rally kedo ke. 2024, 24 March achiklo. Jong, itum PC dak rally kedo. Pen laso ateng si Chief Minister aphan chetong damlo. Si Chief Minister abang si dunlo, la pipelo pu. Pipelo pu ke pulong pau lam abang ta nelitum ha Delhi si damthulo. Dak andolon klemklelo, klemkledetlo. Ladak klembom chot kalidetlo. Nelitum ha Delhi damthutsi Himanta Biswa Sarma aphan kapekroi thekji abang ke komatlo. Pusi Indian Home Minister lo. Indian Home Minister aphan ta lupi bomlo. Seta nelitum kepudam alam ke abang ke Himanta alam si ardi pimunakji pusi Sonowal aphan ta nelitum chetongdamlo. Sonowal aphan si choningri pamelo, nangli Home Minister sir aphan nangpu pame, nangpupi pame nangji sir. Nelitum kipu lake kroi akam kali. Lugi pilok pon nelitum ke seta kroikre detji. Lasi alangsi nangchechaklo ton. Ne ja seta ne klempo. Laso alongle kedamdedetji aphan ke ne klempo pusi. Pen non dam damdedetlo. Take over, give, mane give and take policy abang non implement un-edet. Paklang cherap ni, paklang ningje ni. Halaso ahut ta choningrire ta kalilo. Lasi halaso angthun si, mane, nelitum chuning, July chiklo decision en chulo. Halaso angthun. Itum lapu-an jot kailang ako parsu susunang, ingthum susunang, asong tin aphan ta choningri susunang pulo. Lasi lasonsi asong pen asong, asong pen asong choningri bomlo. Itum hemprek chelong nangji apot thurpak metik. Si, non APHLC, J M Hanse pen kejapon. Alangli ke president lo, lasi General Secretary Peter Tisso pulo, nangtum ta chinilo. Hala advisor ke Kramsa Sangho kehai pulo. Latum a leadership pen APHLC atum kroilo. Kelong nangji akam itum a rights, itum a odhikar dokok pu itum chehang nang. Lasi nelitum dak chingvai chingsai Central Committee along ta kut Hanse pen kejapon. Alangli ke president lo, lasi General Secretary Peter Tisso pulo, nangtum ta chinilo. Hala advisor ke Kramsa Sangho kehai pulo. Latum a leadership pen APHLC atum kroilo. Kelong nangji akam apot itum a rights, itum a odhikar dokok pu itum chehang nang. Lasi nelitum dak chingvai chingsai Central Committee along ta kuchi prai thu pame pensi nelitum alangtum pen chingkilo lapen chekroilo lapen a forum senglo, laso forum amen ta nangtum ta longlo pen non amat ke menmen rong dam nanglang, jat nanglang, autonomous state movement aphan abang ke itum organize nanglang. Seta emergency, emergency lo. Hala influx pu kevang ta bom atum aphan, illegal encroacher aphan, halatum aphan kephlung a program abang ke aso asai atum deng nang, hala ke itum chepaklang nangji, ningkoi chepaklang nangji. Suri ingkoi suri thomkep nangji pu alam kali seta itum labang ke itum kekroikre pu laso alam abang itum chepaklang bom nang. Lasi atum diga itum a dharna bilo, laso dharna along nangtum ta theklonglo, itum dura pello, pen itum ningje daklo, je la kevangmi atum aphan illegal encroacher, kevangmi kevangvan pu pelo, illegal encroacher pu atum aphan an abang ke aphlung lap nangji pusi nelitum ningje daklo. Ta ajahak atum nang blame dunlo, nangtondunlo, nangpudunlo. Nelitum apa asong pen do, akaprek asong pen do, akaprek nelitum ta do. Nangpudun abang ke pilo latum le. Bang ko-an lo do puta. Hen ta, ten ta, latum pen pilo cherap nangji. Lake akaprek atum nanghangju chokche, nelitum ke Central Committee meeting neli bang pak amen ta sungselo. Nelitum nang aphrang pen keklem akam lo, lapen klempo. Nelitum pulo lake mane party ke lakh isi dokok tahai, J I Kathar ke lakh isi suse mati kelong. Hala aphan chingkiamlo mati. Mo seat sharing ta nang seat chipi-ong un pusi nelitum kipu ke. Congress aphan le pulo ke. Tarun Gogoi pen chingvai dam sarsi lake ha 2017 ha Guwahati si joint lu chetoklo. Ha parliament along ta nangpipidunpo, nangpipidunpo, anke dak seat sharing nangpu. Lata Congress ahut ta klem nanglo, Tarun Gogoi sir dolang halaso ahut. Alangli methang amatsi press meet along ta kedolo. Pen itum halaso ahut ta seat kehang throkvek. Throkveklo nelitum. Joint movement ta klem nang, nelitum aphan ke seat throk anta chok. Dak Karbi Anglong MAC seat throk anta chok pusi nelitum pudun. Seta Congress nang korkredetlo, seat throk anta pini. To, nangpipe penang. Seta Hemprek alam abang jongsi klem rapetlo pulote hala ta nelitum kroi. Hemprek pelongloklo pulote. Seta lata Hemprek alam ta ningjeje. Hala CC hearing ta throk varan ta nangpipe. Lasonsi Congress ta nangvilo. Ako J I Kathar abang ta lapulo. Chingkilo. Joint movement klem ahe. Police nangsap po tangho jat nangho pupo, border alam nangpudun abang ta, ahoi Meghalaya alam ta nangpudun abang ta, lata kopilo alangli kipu ke. Chief Minister banghini kachekroi alam ke itum pasiksak nangne. Mu phobatpo. Itum ke phobatpo, case pholokpo, mu issue issue ta joknelo. Lasi neli halaso ningjedet. Ingho juno alam lo lake. Ison ke along alangli puthulo, inglong suhijan ke. Choklo nangpedodun nang, nangpepet nang. Longle ta pepon nang. Nangpedodun nang pu ta kali. Longle pepon nang. Si neli ingho juno alam ningjedetlo neli aso. Neli ta tribal, nangli ta tribal, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Inglong suhijan pute nangpisong thidet ta chok mane. Nangkroiji ma pusi neli. Longle ke epe asonlo, pirthe lo pusi, lake mane langpetpo, lake kroidun hop nangpo akam kali. Pen laso longle ke non dele itum ke Karbi Anglong pu akam kali. Ningkan 200 suselo, officially dak itum aphan nangkipi ke, mane, 1880 aningkan si British atum si declare tekanglo Mikir Hills Tract. Dak ke Karbi atum ahavar lo, Karbi atum a-territory lo. Laso ateng si jila ta long. Nabo pini J I Kathar abang, bang pepet nangte to. He tribal an van pakau lake Mikir Hills kali. Tribal land pu, kipu. Alangli inut IAS officer therak re ma. Chetherak duk nai. Labangso alam kaningje ke. Lalo lasi lake, labang ke, nelitum kachingrum aphuthak, alam therang peklarlo, nelitum menmen si kikuk apo alam kali, pen bang pa asong ta choklo pusi nelitum kipu, bang pho bang throk asong ta chok, bang kep bang koi asong ta chok, lakh isi asong ta klem ram nang pusi nelitum klem. Si sharing nang pulote mo, aron ateng pen mo pen ason proportionate sharing. Akarbar pidun nang, proportionate sharing. Nangtum monit ong muchot pute nangtum a-seat chepom muchot non. Netum amonit ong-edetpo, netum ke seat chepakom hakpo. Pu ansi netum ke offer lo. Ekdom 50-50, nangtum ke monit ongchet, netum ke monit komchet pusita 50-50 chethak nang pu netum pupe. Lasi a-policy abang ke proportionate sharing. Lapen pi pulo monit chingrum un nangji pu ke netum lo pi alo. Dak ke 90% asakuri ke netum si long nangji pu. Dak ke CM aphan ta pilo. Assam government aphan ta pilo. 90% asakuri netum si long nangji. Hala abang ke ADC der hangjo chok chokche. Karbi Anglong arat thurung pak mati, kadokave ta kelong nangji, kadokave ta long nangji mati. Laso pusi kachingrumlo, rat ongchet nangji pusi. Education minister abang nangpudunlo. Kalanglo, lake nangtum ke demand ke ahok pu. Ahok pu admit detlo, you know. Do mane aphan kethakji ako nang, ako nangthak ta nangthak thulang. Kadang lason alam ta nangpulang. Latum pen kachingrum ke J I Kathar aphan asong kapangdukji aphan. J I Kathar aphan phlangdunji aphan. Phlangdunde nelitum. Nelitum le segun puri dege. Bani ha bang chibhong lo, chisenglo, lanchotlo nelitum. Lapen alangtum ke non ke asong kapreklo pulo tangte, mane joint movement klem nang. Hala henlo. Ako nangputhulelo. Third class laso party ke pu. Ajahak atum nangpu. Third class pu. Nelitum le third class, third class pu. Bang pakta ave third class. Hala hai ke chipupedet nangji pulo. Third class pu. Hala kangton lo ke. Third class kali, nelitum third class kali. Politics nelitum klem tap te. Ludun thap ludun phlu atum kali. Bang bang unting ton amat akedun thu abang ke. Hadak pu abang ke. Nelitum lake klemkle. Lapen ningkan thomkep ra nerkep non pleng alo. Chedo thiplo, Hemprek longji mene, ako Hemprek non ma longle. Jeji pusita, itum abang isi chepe dobombe pulote, Laso 244A abang ke nangpeprai pidai. Scrap dei lagi. Jongsi Karbi Anglong NC Hills arat ke ase chepe dobombe pulote, reminder pibombe pulote, laso law masi peprai dak. Peprai dakji pu abang ke Assam government pen recommendation dam-etlo. Peprai non central government along. Kipicheng ke AGP atum. 2000 ne 2002 aningkan ne selang atum pidetlo. Cabinet along cheparlo. Jala 244A peprai nangpo pu. Central aphan pidetlo. Anke aphi abang ke Congress ahut. Congress ahut abang ke Doctor Mansing Rongpi si a question arjulo. Autonomous State alam ke kosonlo. Kethak abang Khorsing Ingti, Hills Area Department a minister. Alangsi session along chethaklo. Pilo chethakdun abang ke, Autonomous State alam abang ke, lake AGP atum pima recommendation pipi, halasi netum kroidunlo. Mane AGP atum ke peprai non pu, 244A peprai non pusi central government aphan. Ako non BJP ta, Rajnath Singh pen nangchenglok manmalo ne kaningje, Tapir Gao ta ho ketok pensi nangpiset. Amat non abang ke la state government abang ke aning hanghe. Dak hemprek nangpi aphan. Amat dak BJP atum ta ningje he, hemprek pino pu. Thurpak nangji mati, nangtum si kechechak ke. Voters atum an, BJP voters atum an thurpak o. Neli ke appeal abang ke. Ini thi kali, seta ke appeal lo. BJP voters atum an nangtum thurpak o. Hemprek pipe nangtum BJP pen che-opo pulote nangpidet tahai mati. Kre dukji ke. Lasi BJP a voters atum aphan ta neli kachiningrilo. Je MLA, MP, kadokave atum, ha, CM, EM atum, ningje non dak ini ningje non bak ne lale kaprek alam. Seta rat atum ningje me. Hemprek nangtum si nangkechak apot nangpipe pulote netum ke chi-resign etpo pu abang alangtum jongsi thurpak pulote laso hemprek abang ke nelitum ta puta dolo, alangtum ta thurpakpo pu join ta netum dolo pulote laso hemprek kelongledetji akam. Laso dak Congress atum ta dak abang ke pivek nangpo, nangtum isi chaklo ke, nangtum ta ningje nangpo. Rahul Gandhi pu alangtum Congress atum si nangchethan. Chuhet ta panel discussion along ta Congress a president kimi Rongpi asangho kehai abang ningjelo, Rahul Gandhi, ta do netum party Congress atum ta party a power longlote, Delhi along ni longlote, ne Rahul Gandhi ta kroilo, hemprek pipo Congress atum ta. Lasonsi kechethan, lake rat along neli nuvet kailo, dak la kene alongsi chethanlo alangtum. Town hall alongsi, panel discussion alongsi, president masi hadak kachethan. Pulote nangtum Congress atum ta thurpak. Netum along chelang dede na. Netum join along chelang dede na. Ta join kali puta nang Congress atum ta chithurpak, nang BJP ta chithurpak, nang hala rong asar ta thurpak, hala Karbi Lammet Amei atum ta thurpak, ha KCS atum ta thurpak. Pu ke netum ASDC lapen hapu APHLC ha J I Kathar atum ta ningjepak pute kopi pulo laso ha hemprek longledetji. Kijutsi neli kipuji abang nangtum election kehai chotji aphansi hemprek nangji puchotpo. Election haidetlo pulote akam pavedet, hala abang het chokche. Nake Congress aphan ta kepulo, BJP aphan ta kepulo. Lahenlo. Sir,